3 años ya el pasa desde ataca el MNLF na ciudad bajo na liderato di Nur Misuari. Pero ta continua desculpa el alcaldesa Maria Isabel Climaco Salazar na Office of the Presidential Advisor for Peace Process del pasado administración si porque ya ocurri el ataque. El alcaldesa ya habla hindi ay sucede el guerra na ciudad sino ay de vale nada antes el OPAPP con el MNLF na peace talk. And I always really emphasize the value of the peace agreement, that you do not set aside a person because of his age or because you do not recognize the value of his leadership and say that he's a spent force. Por causa según con el cosa ya hace el OPAPP, ya man umit el ciudad de Zamboanga después aquí ya se sale el grupo de Misuari con el di ila desgusto na andanza del proceso de paz. Zamboanga City paid a very costly price for being tagged by the national government through Secretary Ging Deles and those that are there of that particular line of being a spent force. We spent a very great price, and that is the life of Ethan Ando and all those that perish. Según con el alcaldesa ta soporta ele con el iniciativo Aura del presidente Rodrigo Duterte acerca el proceso de paz na país, especialmente na Mindanao. Ta incluí y recogniza según el presidente con todo el grupo, incluido el MNLF na peace talk que ta hace ahora el gobierno nacional. We fully support the president's initiative of peace because our timeline of being elected officials is only within our period. If you note, the president is only 6 years, of which to fulfill his mandate and provide peace pact for the people, and we strongly support that wherever it would lead us, perhaps, maybe. But I always also believe in Qadar, in Kairos, God's perfect timing. Pero con confianza según él que hindi ta se de vale nada el presidente con el sentido del mga zamboangueños acerca del ataque del MNLF na ciudad. Ya promete según con él el presidente que ahí puede siempre obtener justicia el mga zamboangueños. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.